Alhamdulillah. Niki saking niku nggih kitab Ihya juz kalih. Nggih, juz kalih nek cetakan DKI niku halamane kados kalau cetakan kitab Darul Kutub Ilmiah halaman 536 ya. Nah cetakan Toha Putra niku 108. Ini jelas juz kalih dari Kitabul Halal wal Haram, dari Kitabul Halal wal Haram. Dari subbaben bagian baben itu al-manatusani atau al-masarusani as-subhat nih, sing ikhtilatus subhat. Bon kula waca ngene tetes kitab halal haram niku kitab Ihya. Tetes Ihya itu dibagi beberapa kitab, ada kitabul ibadat, terus wonten kitabul muamalat, terus wonten bakas kitabul halal apa? Wal haram. Dan niki perlu kula sampaikan teng jenengan, termasuk makalah ini kula tasyaken ketika kula teng Raudhah, kula teng Mekah. Makalah ini kula gawa ngalor ngidul sampai kula golek alamat bahwa benar-benar Allah ridho kalian makalah ini. Gini dikarang oleh Imam Ghazali yang siapapun tahu beliau itu hujjatul Islam. Termasuk yang diterkenalkan, bukan terkenal punya diterkenalkan kitab Ihya jarene kitab tasawuf. Itu salah besar. Sebenarnya di Ihya itu banyak fikih. Tasawuf itu hanya bagian kecil. Nah, termasuk di sini dibicarakan betapa bahayanya fatwa zuhud yang berlebihan sehingga orang hanya dianjurkan punya kifayat yaumin biyaumin. Sementing iso mangan cukup sedina. Kalau balen mana iki? Soale kula suwun iki ora urusan tersinggung-tersinggungan, tapi niki li'ilai kalimatillah. Beliau mengkritik fatwa zuhud yang berlebihan, saya ulang lagi yang berlebihan. Yang menyarankan umat Islam itu punya hanya kifayata yaumin biyaumin, yang penting cukup dimakan apa? Sehari. Terus beliau mengkritik kalau fatwa itu benar, niku sumayu adi dzalika, mungkin kalau waca urut ini, kalau waca ini sebagian. Kalau fatwa itu Anda dengar dan Anda ikuti, sumayu adi dzalika ila sukutil haji wa zakat wal kafaro al maliyah wa kulli ibadatin nitat bil ghina anin nas. Idza asbahan nasu la yamlikuna ila qadra hajatihim. Kata Imam Ghazali wa huwa fi ghayatil kubhi. Fatwa itu buruk sekali. Artinya kalau orang itu juga berlebihan, kemudian orientasinya hanya punya makan besok, nanti akan menggugurkan kewajiban-kewajiban yang musma' alaih syar'an, yaitu kewajiban haji dan zakat. Karena orang bisa haji tentu harus punya uang 25 juta lah untuk daftar awal. Zakat harus punya uang 1 nisab yang kisarannya sekitar 33 juta. Kalau emas 400.000 ya sekitar berapa? 33 juta. Karena zakat emas atau zakat tijaroh itu sama dengan 84 gram. Pinten? 84 gram. Itu kalau 1 gram itu 400.000, itu kenanya 33 sekian apa? Juta. Nah itu ketika Imam Ghazali, nanti kalau nggak percaya dicari sendiri. Kalau fatwa zuhud ini berlebihan, umat Islam hanya punya kifayat yaumin biyaumin, hanya cukup untuk sehari. Nanti itu yu'addi dzalika ila sukutil haji wa zakat wal kafarah al maliyah. Tapi itu sebetulnya fatwa itu masih belum ngeri, menurut saya masih biasa. Ngerinya lagi terus kita menjadi lemah, yang kuat itu orang kafir. Makanya Imam Ghazali terus fatwa. Lucu neng kok maling, mbek koruptor, mbek wong fasik ku duwe akeh. Sing wong saleh gara-gara zuhud kere kabeh. Nanti terjadi syaukatul fusak ala sholihin, terjadi kekuasaan orang fasik, orang soleh. Akhirnya kadang wong salat buruh wong ra salat. Sing ekstrim muslim buruh non muslim. Sing rada ora ekstrim wong salat buruh wong ora salat. Jadi ini saya fatwakan secara terbuka, ini bulan Muharram ya, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Ini musim, jadi bulan suci itu mulai Dzulqa'dah. Nah terus kalau Anda misalnya janggal, bagaimana dengan riwayat-riwayat hadis yang Nabi hanya supaya orang hanya konsentrasi cukup sehari? Itu masalah syukur. Jadi untuk kita syukur, sepenting somangan sesuk wis syukur. Di luar itu uang kita kasihkan Ka'bah atau kita kasihkan zakat.
Kalau lah nggih ngoten, kalau perasaan kalau nganti sakniki nggih ngoten, kerja di dhuwit 20.000 nggih seneng, berarti sesuk cek mangan. Tapi saya punya orientasi li ilahi kalimatillah. Bahwa agama Allah itu harus mulia, termasuk secara fisik agama Allah itu yang bawa kita. Sehingga secara lahir kalau kita yang jatuh ya agama ini dianggap jatuh. Jadi Imam Ghazali ngeritiknya itu bahwa fi ghayatil kubhi, kata fatwa itu sangat buruk, goyah itu klimak-klimak dari keburukan. Jadi ini kalau waca sampean kudu yakin, namun baru kayak yakin terus melarati ra berlanjut nih ngono ae angel temen. Nentangno sampean dadi harapan wis mutek kantor. Kadung elek uteke, dadi pikirane iku nak rantuk sado ora. Tapi ini hukum. Loh, saya bisa melakukan ini zaman kula melarat. Kula nu zaman melarat, kula nu nate pas merantau nu beras kula karek 1 kilo, cek ngrumat santri papat, niku kula bagi. Lho pas niku ana santri kula bare modho Mekah kula sangoni. Di pikiran kula sederhana, lho kejaran melarat nyangoni kula. Lho karena saya setuju, ana santri di selera ngaji ni Mekah kok setuju. Mulane aku melarat tak sangoni. Kowe ora perlu nyangoni aku, kowe mesti ra setuju kan ana santri melarat. Sing setuju kudu nyangoni. Nah, kowe kan orang gelem melarat mikir awakmu dhewe, mulane awet. Tak jamin melarat niku awet. Angger kelakuanem cek ngono wae awet. Wong syaraté wong ana jalan keluar wa mayat taqillah jallahu makhraja. Angger takwa dikai jalan keluar mbek pengira. Nak mbok mafhum sing ora takwa rapati dikai jalan keluar. Tapi ora usah mbok mafhum. Lah termasuk mau wis kere iku semuanya cari Nabi dunia cek selamat itu syaratnya sing sugih lomo sing melarat dongakno loyal maksud. Dari zaman akhir kan gak sing melarat medhit, sing melarat hasud. Sempurna kan elek itu. Nah ini fatwa Imam Ghazali, makanya saya tunjukkan halaman. Siapapun yang menentang fatwa saya sore ini, cek dulu di Ihya. Kalau kurang percaya cek di sarahnya di kitab Ithaf. Karena kadang saya itu kalau belajar Ihya, kadang ya ragu. Ini pendapat Imam Ghazali bener tau orang egois nuruti awake dhewe. Sehingga pentingnya sarah itu dikonfirmasi, ternyata yang nyarai kitab Ithaf dikarang Said Zabidi, beliau setuju, memang harus begitu. Itu tadi, kalau orang hanya digerakkan mikir hidup besok, berarti Anda ikut menggugurkan wajib haji dan zakat. Nah kalau sampean tanya, Gus, tapi kalau akhirnya tetap kelar kaji, tetap lumayan. Mun kula hitung, kula niku peneliti. Dia peneliti tekstual, dia peneliti usul, ini pengeran. Kulo bayang dong, kulo kan anak kiai butuh kiai, ini betul betul sombong. Kulo anak kiai butuh kiai. Kulo kita ini, kulo sering rapat madrasah memimpin berkali-kali, betul betul sakitung. Guru-guru tak omongin ini, usah, gue nggak ada laku, gue nyiapno duit gue kaji. 3 juta, kagumnya keluarga jadinya 1 juta. Gue baliknya 2 juta, gue anak loro jadi 1 juta meneh. Tapi baru kayak ada kisaran uang 1 juta, 3 juta, medonnya 1 juta. Tetep pas rapat madrasah gue iso mikir. Tapi nak ning omah ora ono dhuwit 20.000 gue iso mikir rapat madrasah. Jadi bayangno ora kasil lah, bosor aku tuh bayangno kasil. Tapi kan kisarannya kan masih 1 juta turunnya. Maksudnya oke contohnya. Misalnya Rukin nabung tiap bulan itu. Biro kan, status itu angel, contohnya angel. Tidak menurut saya, ketika Metro TV One itu memberitakan orang tukang parkir nabung 1 hari 10.000 iso haji. Di Solo ada tambal bank 1 hari nabung 5.000 iso nopo haji. Kemarin di Jombang tukang becak 1 hari nabung 10.000 sekarang haji. Orang usah nyindir, gue merokok terus usah kan, itu terlalu ekstrim. Enggak, itu sebenarnya itu berita nasional. Kalau mutawatir itu nggak perlu adil dan sikoh, ngomong nopo. Mutawatir, pasti berita itu benar, nopo. Mutawatir. Aku bayang misalnya saya seorang ustaz, guru madrasah, tukang becak. Tiap hari nabung 10.000, terus sebulan kan berarti 300.000 ya? 300.000, berarti kalau 6 bulan 3 juta ya? Setahun kan 3 juta, 10 bulan kan 3 juta. Kalau 6 bulan berarti kan 1,5 juta gitu. 1,5 juta. Bener? 1,8. Maksudnya gampang ya 1,5 juta lah, jadi 210 lah. Kira-kira Mustafa rapat madrasah ning omah dik 20.000 bojo ngamuk. Ambek guru madrasah sing rapat ning omah didik 1,5 juta. Meskipun yakin gak dipakai loh karena diorientasikan haji. Kira-kira uteke nempel ndi?
Ndak kira-kira. Mesti sing 20.000 pas rapat turu. Apa menan rapate madrasah piye carane nggih pager fasilitas nggo mesti dhuwit sing mbok ora krungu perkarane. Enggak, ini yang bayang kayak yang tukang becak yang di Jombang itu kan satu hari hanya 5.000 dia bisa haji. Yang tahun kemarin yang diliput itu tukang tambal ban ontel lah, ratro tambal ban ontel. Nah contoh sing elek Madura, pengemis iso haji wae ora kena itu. Malah iso wayah barang pengemis Madura. Kalau dikandani santri Madura, Gus kalau ada pengemis di Batu Ampar jangan kasih. Kenapa? Itu istrinya 2-3 itu. Malah parah dan itu. Pengemis kok istrinya. Bisa hitung, satu hari saya ketahui, saulan berapa? 1,5 juta. Terus setengah bujuk telu cukup. Makanya kangkung kabel. Parah. Artinya gini loh. Orang itu melihat Ihya itu salah. Kadang-kadang hanya menyimpulkan Ihya itu kitab tasawuf. Sebenarnya Imam Ghazali itu punya kalkulasi rasional. Ketika fatwa itu berlebihan, itu akan menggugurkan kewajiban haji dan zakat. Lebih celakanya lagi kata Imam Ghazali, yang nanti menguasai harta itu orang-orang fasik dan akibatnya nanti hadmu hadzal-din akan menghancurkan ini agama karena orang-orang soleh tahta syaukatil fusak, karena orang soleh nanti di bawah dominasi orang fasik. Ini monggo boleh mulai ngaji niki, biasa sampean sering mati kai malaikat Mikail. Malaikat Israel rasa Fatihah wis teko dhewe niku mon ora usah di Fatihah wis kenal wis. Terus malaikat Mikail sering Fatihah. Karo malaikat marah temu ora bensin yo gumun betah melok iku kok apa. Jadi Imam Ghazali membicarakan detail, beliau membicarakan detail. Beliau ngendikan kemungkinan harta itu dari halal, dari haram, kemudian efek dari fatwa itu adalah tamtaddu aidil zalamah wal fusak, yaitu ada dominasi syaukatul fusak ala sholihin ya. Ini yang paling kita takutin, apa syaukatul fusak ala sholihin. Ya fusak bisa kelas-kelasan, ada yang kelasnya kafir burono mempekerjakan muslim, ada yang lokal misalnya internal lah maksudnya. Wong ra salat terkenal berdua senengane sindenan dangdutan burono santri sing penggaweane salat terus Quran mau gara-gara iku. Dene kula waca, mau sampean apa to kok sinaoni dhewe. Nek iso ya cukup tak terangno iki. Pak nek sing nentang kok ora tenan ngono. Tak dudono alamane yo jan nentang. Kowe ora sinau kandhane sinau ora nentang. Kula waca iki. Wa amal ihtimal al-khamis wa wa al-kisar ala qadril hajat. Jadi tengku pakai wakil halaman itu kata sampai banget bener kitab lu halamannya kata-kata nih pencetakan DKI halaman 500 halaman pinten 147 kitab kulo sing Toha Putra itu 108 kulo gada kitab Ihya itu sekawan loh pinten video cetakan dan kuatir nak cetakan sitok salah dulu sitok sampai salah orang kan gak roh aman. Kemudian itu saking GR kalau gede roh. Angker mau kita orang iso itu protes. Kok aku nanti raiso wah nih. Si salah cetakan. Aku kan gak bener raiso. Jadi kalau saking gede kulo itu agak salah. Ngaku nanti raiso maknani salahku nanti mangkel. Kok iso nanti raiso itu. Aneh kan maksudnya. Tapi raiso kan gak aneh. Aku paham nanti raiso. Wah, sebenarnya tak jelas cetakan dia keluar lah. Kadang rano lane, mesti rano lah. Wah, parah muson. Gara-gara trauma niku pulau nu nak tuku kitab itu mesti benten percetakan. Misalnya beli Darul Fikr ya bareng BDKI. Nak beli Toha Putra ya bareng Haromen. Kitab-kitab itu. Nak kata kitab takrib malah lali kalau jumlah mikrom puluhan mungkin dari mulai sing tulisannya ulama alim sampai cetakan Beirut, DKI sampai cetakan wah macam-macam. Gara-gara trauma niku, kalau nanti sinau Ihya itu ada halaman gak iso blas. Tak akal guys. Apa tawadu, ora mesti orang sing salah, mosok aku ora iso aneh kamu. Padahal kalau dibeli cetakan itu, cetakan itu salah. Gara-gara trauma niku, kalau gak ada cetakan macam-macam.
Sampai enak gak iso. Biasa lah tenang. Boleh terjemahan salah ya ora pisan tenang. Penak wes kok sampean penak. Sopan tembus swarga mergo fadhole Allah. Wis penak. Ora ono syarat tembus swarga kudu ngalim kudu ngaji. Soale anggere fadhole Allah mlebu napa? Swarga. Pokoke gelombang kedua wis nglarakno ati. Harapan bubar. Ora wong alim mlebu swarga. Sing maca ikhya, sing walim. Yang kedua dan para penggemarnya. Kayak pengumuman gelombang kedua guys. Masa Syabdul Qadir Sultanul Aulia pengumuman kedua tetap dan para penggemar. Tapi kayak kudu itu kersane pangeran apa? Mun iku waca tenan nggih. Kula suwun kanca-kanca sing sakniki tesih melarat. Tetep kudu duwe cita-cita wae. Umpama ora kasil kaji, ana kisaran 1 juta 2 juta paling gak kowe nak rapat madrasah, nak kowe ustaz. Utawa ora rapat madrasah tapi rapat keluarga nukokno tas anak ape sekolah. Iku utekku ora terlalu coplok nemen-nemen. Kowe cek ana cadangan ana napa? Mula niku termasuk kiai rodok rapati melarat ae nak tiap tahun anak kula ojo tas wis mikir. Pemene sampeyan. Lah iku nak misale ngono terus nganti mati ra. Agama ora keduman mbok khidmai. Mungkin kula waca tenan. Wa amal ihtimal al-khamis wa al-iktisar ala qadril hajat. Kemungkinan kelima manusia itu al-iktisar ala qadril hajat. Supaya dene zuhud, al-iktisar iku ngringkes ala qadril hajat ing atase kadang sahajate. Mal iktisabi sertane mergawe ditoriki syar'i lan dalan syariat min ashabil aidi sange wong kang duweni kemampuan. Bahwa alladzi narahu laikon bil wara. Itu sing tak anggap paling layak yaiku jenenge wara. Ini mayuri disuruh kotorikal akhirah. Ya nek sing kepengin orientasine akhirat mau mergawe sakadare sing penting halal. Dan itu bagus sih mayuri disuruh kotorikal akhirah. Tapi dari Imam Ghazali walakin la wajah tetapi ini ora ana wajah iku maujud. Ora ana alasan iku maujud li ijabihi kedue majibno ikilah fatwa alal kafah ing atase umume wong. Wala li idkhalihi lan ora kena nglebokno iki fatwa fi fatwal amati dalam fatwa terbuka. Jadi begini, ini rungono tenan sampai salah paham. Sebetulnya kalau orang orientasinya akhirat, yang penting iso mangan sesuk, sudahlah, yang penting bisa makan sesuk cukup. Tapi kata Imam Ghazali itu bagus untuk waroi, itu bagus untuk waroi. Nggih. Nah, mosok kudu waroi nganti i, cara bahasa Indonesia waroi itu perkarane elek Ponorogo, repot. Jajane nek cara bahasa agama waroi itu nak disukun wakaf, itu yo waro. Tapi waro bahasa Indonesia itu artinya elek. Mana foto waroi itu perkarane Mas. Karena utek elek malah salah paham malah repot meneh. Lah itu kali kok salaf sampai salafi saiki beda. Dhisik wong muni pondok salafi ku ya pondok-pondok kaya Lirboyo sarang jeneng pondok salafi. Saiki maknane salafi ku ora ngono iku. Dadi donya ku ya lu. Dhisik Mustofa wong pilihan, saiki ya Mustofa Jekot ngono. Saiki apa? Mustofa Jekot ngono. Dadi donya ku sapa? Berubah. Lah ya dhisik wong muni warok iku ya wong sing ngadoi dosa iku jenenge warok. Mbon iki rumakno iki. Orang yang hanya memiliki kebutuhan besok itu bagus untuk status waroi dari Imam Ghazali. Tapi walakin la wajali ijabihi alal kafah wala li idkhalihi fi fatwal amah. Tapi itu tidak boleh, nggak ada alasan untuk dikatakan wajib pada semua orang. Dan fatwa itu nggak boleh difatwakan secara terbuka. Bahwa orang harus hanya memiliki untuk kebutuhannya besok. Alasan Imam Ghazali li anna aidiyadz zalamah tamtaddu ila ziyada ala qadril hajat fi aidin nas wa kadza aidis surra. Karena orang-orang zalim itu paling sangat berkeinginan menguasai harta sebanyak-banyaknya. Pemenang maling-maling koruptor surra saiki maling anak maling titik jentuk duit sithik anak maling duit negara. Pemenang maling aset-aset negara. Artinya ngeten lho dari Imam Ghazali. Nak kowe nyarano wong saleh-saleh di dhuwit mangan sesuk, ya oke lah untuk go waroke oke. Tapi akhirnya dunya dikuasai wong dolim. Mergo wong saleh ora duwe kompetisi ngumpulkan harta. Engko akhirnya sing sugih wong dolim, sing kere wong saleh. Dan itu awal dari pelemahan agama. Rumah mau saya kira mangsa mau ke situ terus kondang tapi awas ya. Ben tak biarno ning akhirat negara.
Masa jenenge Mustafa lah, Mustafa palsu ae. Jenggot. Nah, Mustafa sing asli kok Kanjeng Nabi Muhammad Al Mustafa. Mustafa liyane opo? Pilihan deh. Kalau usah wedi ke Mustafa palsu. Ya coba hormati, perkarane sepuh napa? Jenggot. Terus orang hormati sepuh itu. Terus. Wong sing dihormati kan wong alim, wong sepuh, wong melarat. Iki entuk jatah lah kan wong akeh. Wis kudu dihormati wong akeh. Wong bingung ya waktu dihormati ya sakake. Jadi paham ini jelas ya. Nak wong soleh menguasai mau kifayat yaumin yaumin cukup sehari-hari. Masalah li anna idiyat dolamah tamtat tu ilas siada. Wong sing mentale dolim, dia sing mentale nopo? Dolim itu kan pasti investasinya besar-besaran. Saya ini misalnya sing dolim kan ya kepengen duit bis 100. Sing soleh sing penting iso mangan sedino. Akhirnya sing soleh tukang gudang, sing dolim majikan. Apa ra ino wong soleh? Wae salat kon ngubah bis. Sing bosem demenan ora lara. Lho nggih kula nu nate cerita teng ngaji niki. Kula nu nate de kanca. Pernah janggal, Gus. Biasanya Nabi itu tidak pernah sini sama orang fakir. Kok ada hadis kadal fakru ayakuna kufron. Fakir mendekati kafir. Walhasil ada seorang teman itu diuji pangeran melarat buruh nenggone non muslim. Belahi sana nyuper ngedalu kon ngetelan ini klub tangisan deh. Waduh, aku zaman mondok ngaji al-isti'anah alal maksiyah, aku maksiyah nulung maksiyah ini ngetero wong ning maksiyah mau krono tuh tugas berlaku supir, nuwais biaya kejadian saat ini ada kulo tobat, serat tompo, sekeliwat lalu cangkem lo jelek hadis itu cocok itu diiman, itu dawe nabi coba pakai fakir dikritik, itu mutung itu kan gara-gara dia fakir, jadi gak siap nomor hadis kadal fakir ayakuna kufron. Bareng ngalami jadi bulu non muslim. Kon ngetero nenggon maksiat. Tangisan. Lu kan ora suke. Jadi mereka sampean orang ulama terus roh hadis fadhilul ulama gak terima. Ya repot. Kita harus menerima kebenaran meskipun kowe rapati cocok. Lho kula lah ora pati siap lho rumah samu wedok sing siap. Aku lah ora siap, aku ora suka rumah samu. Cuma lu ora siap kowe kan. Aku ora suka lah kan keramat. Tetap makmur lah kemana. Tetap diurusi pangeran maksudnya serang arat terlantar. Umumnya sebenarnya akhirat tambah gaya kula bener-bener. Cuma aku nyafati Mustafa mikir saya. Wah, gerdene ra setuju fatwa ku ya biar no. Lucu. Luar ya itu tadi kalau kamu menyarankan orang soleh hanya punya sehari itu memang menjadi fair, itu bagus untuk waroi anda, itu bagus untuk waroi anda, untuk sikap hati-hati anda. Tapi masalah urip itu dia musuh ketika wong soleh do hanya menguasai sedikit harta yang lebih di dunia ini akan dikuasai orang dolim, orang fasik, dan itu akan menguasai dunia. Artinya wong soleh di bawah dominasi wong boleh. Itu masalahnya kan nenggone iku. Mulane mikir urip mikir awakmu tok. Masa mus kondang lho. Ngaji, mana iso ngaji. Nah iso ya anut Gus Base, sampeyan nganti ke alime padha terus andure. Lagi suwana kumun Gus mun bebas anut nih mun padha alime ngono. Wis ngono dadi kula wis seneng mawon. Yo, meskipun aku mamang tak muni yo. Aku mamang lah boleh yo. Ikhlas. Tapi nanti dong akhirat kira saja syafaat ngono bengok-bengok. Paham ya? Jadi ini jelas Fatimah Ghazali walakin lawat jali ijabi alal kafah wala li idkhalihi fi fatwal amma mergo li anna aidiyaz zalama tamtaddu ila ziyada ala qadril hajat fi aidinas wa kadza aidis surrat. Masalahnya saat orang soleh itu duwe sak kadare wong dolim-dolim kepengin berkuasa lebih, dan itu efeknya luar biasa. Akhirnya wong soleh jadi buruh, sing dolim jadi majikan. Wa kuluman wala basalaba, wa kuluman wajada fursatan saroko. Akhirnya anggere wong sing menang ya dipuk wae wong kadung menang. Sing tok kesempatan ya nyolong ngene kesempatan. Sing soleh ra duwe kesempatan.
dan sebagainya. Wah niki kritik Imam Ghazali. Terus niki kula waca boten nurut guys monggo golek gambar. Terus baris ke-8 napa pinten. Terus wa amat tadi bahwa annama fadula anil hajat minal fawaqih wal luhum wal hubub yang bagi ayulqa fil bahri ayutrok hatta yata'affanna. Fa innal ladzi khalaqahu wa minal fawaqih wal hubub zaitun ala qadri tawassu'il khalqi wa tarafuhihim faqih fa ala qadri hajatihim. Iki Imam Ghazali mulai guyon, ulama iso guyon. Guyone ngene cari Imam Ghazali. Karo diri iwak segara iku waki. Rungono iwak segara kan akil mus tongkol bareng. Melon yo waki. Nah wong mau mangan kodil hajat, misalnya melon di situ kan dipangan wong papat. Lah pengiran gawe haki liyane kudu dibuat di segoro, mergo mangan luwih. Gak oleh lu nganti buan teh mergo mangan koyo rugen nganti warak-warak. Artinya ngene lho, umpama wong mau dikon mangan kodil hajat iku buah sing melimpah di dunia. Iku luwihane kon buah ning laut. Perkarane wong mau mangan kodil hajat. Taruh saja misalnya saiki misalnya wae musim semongko. Wacara ning gone ngaji Jalalain musim semongko kabeh sufi. Dadi semongko sitok tak pakan aku Ruhin Mustafa Mastri terus ke Misbah semongko sitok wong 5. Berarti sak ngaji Jalalain butuh semongko 6. Padahal panen semongko melimpah berhubung liyane sak dhuwure hajat itu haram. Terus dari Imam Ghazali iki buane segoro wong haram mergo angger luweh napa? Haram. Mencari Imam Ghazali nak pancen ngono iku berarti ayul qafil bahri ayut trok hatta yata'afan akon ninggal nanti mampu mergo wong mau disarano duwe ala qadri haja sehingga mun kula hitung mawon 1 2 3 4 itu 4 5 6 7 8 9 10 11 12 mau niku baris ke-12 nih jadi sing ada tanda-tandanya terus sumayu addi dzalika ila sukutil haji wa zakat wal kafarah al-maliyah. Terus fatwa itu sumayu adi mongkon nuli nekakno apa dari ka mongkon fatwa sing wong mau duwe pakanan sesuk ila sukutil haji maring gugure haji wa zakat lan gugure kewajiban zakat wal kafarah lan gugure kewajiban kafarah al-maliyah kang bangsa duwe. Saiki misale wonten tiyang mateni tiyang secara tidak sengaja niku diae cek 1 sontok. 1 sontok nanti kalau hitung duit saniku 3 miliar 600 pinten? 3 miliar 600. Ini gue hebat Imam Ghazali, ingat maksudnya, ini rumah tenan. Awas mungkin agak anut. Nah dia ranut pantas, gue potongannya khusyuk berada. Jadi nak ranut mangkel wong. Nah dia ranut ketara kalau rugen nak melaku wanita itu. Terus santri ranurut itu pantas. Nak melaku dia tuh boleh gak uang. Nurut, itu kan nanya uang tuh. Mesti jujur banget. Nak rugen ranurut ketara. Rokokan gila-gila ngalor gitu. Pantas saya kalau ranurut. Aku sofa kan dulu, nak melaku ramle gak jebule. Kan mangkel wong. Ini tak wajib nurut tuh Mustafa. Saya ini mesti tak bedai. Wong melanggar sumpah, wong sumpah biasa. Nak melanggar, itu bayar kafaroh fakafaratuhu it'amu asyarati masakina min awsati ma tutimuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqabah. Wong melanggar sumpah wae kafarohe kon ngekeki mangan 10 orang miskin. Lah anak uang kiri kabeh mau cukup mangan sesuk. Lah wong melanggar sumpah tuh bayare piye? Artinya Allah ngendikan kowe nak melanggar sumpah ku bayare make mangan 10 miskin. Jebule wong duwe fatwa, wong duwe dhuwit kudu sak cukupe sesuk lho. Berarti perintah kafarah gak mungkin bisa dilaksanakan. Mergo sing wajib bayar kafarah ya kiri pisan. Paham ya? Saiki wong kaji tamattu. Nak melanggar tamattu mesti bayar haji, bayar sak wedhus itu. Bareng kon bayar wedhus mbek pangeran, "Mus bayar wedhus mung melanggar sumpah." Jare tiyang kan duwe kecukupan sesuk tok Gusti. Kula yo 20.000 wedhus kali juta. Kacau semuanya dari Imam Ghazali, semua tatanan Islam itu kacau gara-gara fatwa itu. Imam Ghazali mau ngamuk, ini dino itu ngamuk. Aturan Islam itu gagal gara-gara fatwa itu. Lah ya wong melanggar sumpah wae fakafaratuhu it'amu asyarati masakin. Lah saiki nek wonge mau duwe kifayah tayomin biomin, mau duwe cukup sesuk, iso gak bayar kafarah sumpah? Gak iso.